Salut. Selama hari Minggu madihita. Asata mulai hari Minggu ta perjolo ma tabara di roha dok pikirata martang yang nahohom mahita. Amin. Mare de mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Saitangi homma suaraku ale Jehovah, molo juju ahu, didok rohaku, ho madok, lului hamuma bohiku, atong bohimma nahulului ale Jehovah. Sai unang mata bunihon bohim maradoponahu, Jehovah do panodangi diahu dohot hatuoku, dung midai sema ahu mabiar, Jehovah do partano batuan dingoluku, dung midai sema ahu habiahaton, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na di banua gicangi, usehom matod dim na badiai dohot hapistaran nasian hoi, tusaluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion, lehom mahiras ni roha di naposom, majamitahon hatam, asalam pita jalalam gada huriam na badiai, patok tong ma huhut rohanami mangoloi ho sahat ro di ujung di bagasan haporsian nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tatangi homma patik ni debata, ima nasian patik palimahon sahat patik pasapuluhon, patik palimahon, iko pasangapo mudo na torasmu, asa martua ho jalaliling mangudu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam di ho, patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalaku, patik pawaluhon,
unako manako. Pati pasiahon, unako olo makatidakon hata nasatutu maralohod dongat jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna manakodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahana atau ngerap mangido mahita dinalahu mangulahon kompartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pagugui mahami mangulahon kompartu patik nai. Amin. Maret de mahita. Tato poti madosata tu adopan ni debata, tapau duk beba rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partaluk ni roha jalan nabasar doho, sai marpangulai maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujolom. Di baheni, pasonang jala apu dimahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Humokop pita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Asa ngapom ma di debata na digijang. Amen. Maret de mahita. Hata ni debata epistel di mingguta sadarion ima nasian buku Jakobus biditolu aya onom saha tu aya 10 tajahama marsikat sori. Alai lam gumudang do asini roha dilehon alani ido didok dialo debatado akan dagicang maroha alai dilehon do asini roha tu aka naseret maroha. Atau oleh hamuma debata alo hamuma si obisi dumi mapus mahibana siang hamu. Pajono kamu ma tu debata dungi pajonohon nama tu hamu. Paias matangamu nak hamu akka pardosa
Jala pabotor ma rohamuna hamu akana merdua roha. Arasakan hamuma jayamuna menangui jala tumanis mahamu muba ma parekelumuna gabe bartangisun nang halalas miroha gabe arsak miroha. Paserep hamu ma rohamuna maradupun Tuhani dungi patibuun nama hamu ido yang gosahakna martua mana tumangihon hatani debata jala naupiosa. Amin. Mari demaita. Tidakon maha porsiaw tai songon nani tidakon di dong atas saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba au porsia di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau manjala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dihatai namado mulak mangun doso daging halak nang mate doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor seisibam.
Gor ina Selasa, tabigi ma titing ni huriata. Salam marihita saluhuna manginang sonari tabigi majolo titing di perminggota sadarion Minggu tanggal 17 Mei 2026 na parjulu Goarne Minggu sadarion Ima Minggu eksaudi lapatanna saya tangihon suaraku ale Jehovah topik Minggu di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah maho na padua ho dana na seorang di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026 nunga di basa-basa hotu hata sadadana bawa di tonga-tonga ni keluarga Amangka Huta Barat Inang Fehabo Rusimangusong alamat Jalan Sri Kandi Komplek Golden Katelea nomor
besada ruas ni wek walu hipas ludat danahi suang songoni nang natorasna tatang yakoma asalam di pasu-pasu Tuhan dak danahi nang natorasna na patuluhon kunjungan huria punguan kor ama Gideon di hari Minggu sadarion borhado punguan kor ama Gideon kunjungan huria tu HKBP Bethesda Resort Raja Wali na paupaton jadwal latihan Festival Korama Sedistrik 22 Riau. Di patupado latihan Korama, ima laho madohoti Festival Korama Sedistrik 22 Riau setiap hari Minggu pukul 20 WIB, doho setiap hari Senin pukul 10 sia 00 WIB, maringanan di gedung sekolah Minggu. Napalimahon, PA Punguan Kor Immanuel. Di hari Senin tanggal 10 Mei 2026 di Patupa Punguan Kor Immanuel do PA maringanan di bagas ni keluarga Amang Hata Bunan Inang Boru Sihotang alamat Jalan Gardu Induk PLN Perumahan Gria Taman Melati Blok N nomor 6 masuk mulai pukul 10 sia 30 WIB. Napaunopon pembinaan perhalado remaja naposobulung doho ruas di Huria. Di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2026 naparjulu pukul sia 30 WIB di Patupa pembinaan manang pembekalan parhalado partohonan Saresot Raja Wali maringanan di gedung sekolah Minggu napaduahon pukul 10 sia WIB di Patupa pembinaan tu remaja naposobulung maringanan di gedung sekolah Minggu jala tu hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 pembinaan tu keluarga ruas di Huria langsung dung haruar Minggu Arian maringanan di gereja narasumber ima amang doktor perlindungan Marpaung pinangidohon asa sude mahita Roma dohoti pembinaani napapituhon Martaring Hata Mikael Theophilus Simanjuntak SSI Teol. Di Minggu sadarion marhata pertandingan manang pamit sian huriata ima hala amang Mikael Theophilus Simanjuntak SSI Teol ala borhat mana sida melanjutkan parsikolaanna tu STT HKBP Pemantang Siantar nasida mengulas songon magang di huriata seliling 1 tahun 2 bulan ala diin dung sidung titing pasahatot dotiki tunasida laho marhata pertandingan manang pamit napawaluhon tamu ni huriata di hari Minggu sadarion adong doro tamu ni huriata sian HKBP Seisibam Resort Sukajadi nani uluhon ni amang Padita Frisman Tabunan STH dibuan nasida do oleh-oleh bajar nanaing situ horota dalat talaho mangurupi pembangunan gereja HKBP Seisibam jaladung haruar mingguan non lehonota do tiki tunasida laho marede tujolo laos tasubang ma manang tauripu kobar tunatarojar sian rohat tabi napasiahon parjamita tamu namarjamita di mingguta sadarion di parmingguan pagi 2 doho arian ima amang Padita Prisman Tambunan STH nasida Padita di HKBP Seisibam Resort Sukajadi napasak puluhon bunga altar di hari Minggu sadarion di parade keluarga ni amang situa S Yanturi Inang Boru Sibarani di pasahat mau liate tu keluarga nasida napa 10 sadahon inganan pertangyangan week sada hari Kamis di bagas ni keluarga ni amang FMP Huta Galung Inang AP Boru Lumbaturuan alamat Jalan Kutilang Sakti nomor 56 week 2 pada hari Rabu di bagas ni keluarga di amang J Huta Barat Inang E Boru Nainggolan alamat Jalan Raja Wali Sakti Perumahan Gria Raja Wali Sakti Blok C nomor 4 week 3 hari Rabu
di bagas ni keluarga ni amang P Pangaribuan Inang Boru Situmorang, alamat perumahan Wadah Geraha Sada, Blok CC nomor Sada, Wek Opat, hari Rabu di bagas ni keluarga amang Hasi Tumpul Inang Boru Nahampun, alamat perumahan Villa Teropong Gading Permai, Blok D nomor 37. Wek 5, hari Kamis di bagas ni keluarga ni amang J Lumban Gaul Inang Boru Sihombing, alamat Jalan Sukakarya, perumahan Puri Indah Kualu, Gang Melur nomor 2. Wek Onom, hari Kamis di bagas ni keluarga Nyonya Simbolon Boru Tambun Seribu, alamat Jalan Kamboja, perumahan Geraha Bunga Pratama. Wek Pitu, hari Rabu di bagas ni keluarga ni amang M Sirigar Inang H Boru Siahan, alamat Jalan Taman Karya, perumahan RIL Blok G nomor 10. Wek Walu, hari Rabu di bagas ni keluarga amang BW Hasugian Inang Boru Nahampun, alamat Jalan D5 Gang D5 nomor 12. Wek Sia, hari Rabu di bagas ni keluarga amang J Sirait Inang Boru Pakpahan, Jalan Rawa Bening, perumahan Permata Bening, tahap 4, Blok Besada nomor 7. Wek 10, hari Kamis di bagas ni keluarga amang Situa M Sirait Inang Boru Simanjuntak, alamat Jalan Beringin, perumahan Pesona Beringin Asri, Blok J nomor 4, tahap 2. Wek 10 Sada, hari Kamis di bagas ni keluarga ni amang DP Siahaan Boru Manik, alamat perumahan Pondok Ratu, Blok D nomor 16. Napa 12 hon, titing Parhepengon. Posisi Parhepengon di titing mingguon tanggal 17 Mei 2026. Naparjulu Kasuria, gudangna 315.710.310 rupiah. Napaduahon kas pembangunan, gudangna 150.855.142 rupiah. Napatuluhon kas pusat manang sentralisasi sudah ditransfer sebesar 35.557.650 rupiah. Naupapaton kas transitori gudangna 10.720.000 rupiah. Napa 10 tuluhon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton, selama ulang tahun tuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan mulai tanggal 10 sada saharo di tanggal 10 pitu Mei 2026 di hari sedarion sai dileho tuhata madihamu hahi pason doho gajang ni umur hata ni debatatu nama ulang tahun ale anaha sai unang halupahon poda sianau sai diraduti rohamma akatonaku ai tabaan ni ido diho gajang ni ari-ari doho tahun ningolum doho dabe tarsurat di poda tolu ayat sada doho ayat 2. Napa 10 paton hata mauliate huriata pasahaton mauliate tu sudir ruas ni huria nang naso ruas dope naung pasahaton pilihan siganu minggu perpuluhan doho hamulateon suang songoni pilihan bulanan manang pilihan tahun doho GTTR muluadong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon boy malangsung dihubungi tu parhalado di ruang konsistori songonima titing di huriata di hari mingguon sa itu hatama na mga romotihita sa luhukna salum saunari hupasat hamima partikian tu amang teo. Ya, amang inang, oras madita saludna. Kenapa tidak semangat, Horas? Salut. Ternyata yang kurang semangat bukan kalian tetapi saya yang sudah tidak semangat. Ya, amang inang sesuai dengan tikting tadi
1 tahun 2 bulan kurang lebih saya sudah melayani di gereja HKBP Raja Wali, dan saya mohon untuk pamit dari HKBP Raja Wali. Sebenarnya kalau misalkan ada beberapa kita yang tidak mengenal saya mungkin memaklumkannya, karena mungkin biasanya ibadah siang saja. Saya tidak pernah melakukan khotbah di ibadah siang karena bahasa Batak. Ya, saya mohon maaf. Dan tapi mungkin kita bertemu di tempat-tempat yang lain seperti PHD, Partanyangan dan lain sebagainya. Amang Inang, saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan, kebersamaan kita pasti akan selalu menjadi kenangan yang terindah bagi hidup saya dan juga bagi pelayanan saya. Tentu saya akan ingat peristiwa-peristiwa suka duka, rasa senang yang saya alami bersama Amang Inang. Oleh karena itu, hal yang mau saya sampaikan adalah terima kasih banyak. Kita sudah bertemu, sudah berkomunikasi, sudah bersama-sama memuji dan memuliakan nama Tuhan. Saya berterima kasih banyak, dan pelayanan saya tentu masih tergolong sangat muda. Oleh karena itu dapat dipastikan pastilah ada kesalahan, pasti ada kekurangan, pasti ada kelemahan saya, ketidakmaksimalan saya dalam pelayanan. Untuk itu saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Amang Inang, selanjutnya saya juga akan melanjutkan studi lanjut. Sebenarnya sudah lama saya menjadi mahasiswa pasca sarjana, cuman belum selesai ya. Jadi saya pikir kemarin waktu ujian calon pelayan, puji Tuhan menang, tapi dapat di gelombang kedua 2027. Jadi ada yang 2026, 2027. Nah, saya dapat 2027. Saya mikir ini ngapain ya gitu. Apakah lanjut magang atau bagaimana gitu. Sehingga saya memutuskan, S2 ku sudah ketinggalan jauh. Maka dari itu ya udahlah, aku fokuskan dulu. Jadi Amang Inang, teman-teman saya sudah banyak yang sempro, saya belum ngapa-ngapain. Oleh karena itu, saya mohon dukungan doa daripada kita semua. Ya, tidak ada permintaan, saya hanya doa dari Amang Inang. Doakan saya, kalau misalkan saya tidak lulus juga itu hal yang memalukan ya. Saya mungkin di sini Amang Inang melihat saya baik-baik saja, bisa melakukan semuanya, tapi di sana saya lemah ya. Untuk itu saya mohon dukungan doa. Dan terakhir saya mau katakan, sebenarnya ini bukan perpisahan secara utuh. Saya pikir saya juga menjadi jemaat HKBP Raja Wali. Oleh karena itu, mungkin beberapa waktu saya akan pulang ke HKBP Raja Wali, mungkin akan beribadah bersama ke Bali. Tetapi pertanyaan saya, apakah saya masih boleh lagi untuk beribadah di sini, Nang? Amang? Masih dibolehkan ya? Terima kasihlah kalau masih dibuka pintu untuk saya. Oleh karena itu Amang Inang, ini bukan perpisahan secara utuh. Sejatinya saya masih menjadi jemaat di HKBP Raja Wali. Tetapi yang menjadi perbedaannya adalah, kalau mungkin Amang Inang lihat saya dulu kemarin berdiri di sana dan duduk di sini, besok pasti akan berbeda. Saya akan berdiri dan duduk dekat dengan Amang Inang. Oleh karena itu, kita akan semakin dekat lagi, semakin bisa lagi berkomunikasi. Untuk itu Amang Inang, saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan, terakhir nanti saya akan ikut setelah ibadah, saya akan ikut bersalam-salaman di sana sebagai perpisahan terakhir saya kepada Amang Inang di pelayanan saya pada hari Minggu ini. Shalom, horas untuk kita semua. Cor ex Domini.
de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Hima mangaramoti ate-ate nang dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita manginang. Hata ni Tuhata barita nauli di tonga-tonga ni paraminggota ima di minggu eksaudi sadarion tarsurat mai di buku ni si Musa na paupaton manang opat Musa bidu onom ayat 22 sahat rodi ayat 27 hujahama tuhita saluhutna omma hatani tuhata dungi romusema hatani Jahuba tu si Musa songonon patol hasma hatakot tu si Aaron doho tuaka anak nai iko songonodo dohonom mutu halak Israel laho mamasu-masu nasida sai di pasu-pasu jala di ramoti Jahuba maho di pasodako Jahuba ma bohina tuho jala asi rohana midaho di dopako Jahuba ma bohina tuho jala di pasaor homma dame tutodim iko songonima ape honon nasida guarhu Jahuba tuhalak Israel asa au mamasu-masu nasida ima sahatna damang dainang di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus adorang so pinatolhas hatorangan niturpuk manang renungan jamita dihita patat dahon nami madiri nami hobar tu tikting ni huriatan akaning kami padi tatabunan boru ni rajai boru si manukalit nunga di basa-basahon debata di hami dua danak bawa akamanginang jala marhubas mahami songon Padita manang pimpinan jemaat di Huriata HKBP Sesibam nian kasitong na tetangga do hita ate sa kecamatan do hita kecamatan Binawidia jala godang do aka ruas ni Huria HKBP Rajawali nadong di kelurahan Sungai Sibam na kaning mercerita-cerita hami adong mahira 80 kakak rupaning wek 10 ima na berdomisili di daerah Sungai Sibam. Upat orang pennon akamanginang taringok tu aka keadaan ni Huriat tadisi alai rap majoi hita banaringot iturpuk tadi bagasan tikion hata pasu-pasu dang na asing beon di hita akamanginang dangi ganuk minggu di pasahat aka parjamita di tonga-tonga ni Huria laho menutup permingguan mardongan hata pasu-pasu jala marojaham mai itu turpuk tadi bagasan tikyo nima opat Musa manang di hati Indonesia itu kitab bilangan totu takasdo pakirimota ya molo nung ngarirok di pasu-pasu lapatanna
sikop mania nakalas ni roha, sikop mania nakadame, sikop mania naka narikot di tonga-tonga ni ngulu niya kada porsiai, molo didok di pasu-pasu. Alai taboto maka amang inang turpuk manang hata pasu-pasu na siyan Jahuba hati hai di pasahat si Aron tu tonga-tonga ni halak Israel ternyata dalam kondisi yang tidak menyenangkan do keadaan nasida. Tongok kape bangsa Israel di bagasan pardalana dope nasida. Ngasude hita maboto amang inang di pasu-pasu debata bangsa Israeli di pakaluar debata sian tano parhatobanon Misir jala dilehon baga-baga tarhonoku mahamu tutano nagok susu tutano nanapu nagok situa niloba ninna ke tanah yang penuh berkat yang disebut dengan tanah Kanaan. Alai mardalam mahamu sian Misir mengelewati halongonan, artinya amang inang dalam keadaan yang pelik dosa sitong na nasida. Bohama di tonga-tonga ni padang guru do nasida mardalan. Dan tidak lama, dan tidak sebentar amang begitu lama. Kurang lebih 40 tahun mereka berjalan di sana. Jadi nunga kira di bulus nasida 2 tahun leleng na pardalanon, Roma hata ni Jahuba tu si Musa, dokoma tu si Aron, songonoma hata pasu-pasu tu bangso Israel. Dalam kondisi yang tidak menyenangkan sebenarnya amang inang. Mulut auhur paning sulit membayangkan, tapi coba amang inang kita boleh bayangkan padang gurun, padang pasir yang gersang. Panasnya di sana, lasniari di sana. Mabiar nasida gokjol manajaha di si dang gope nasida mabiar bohado si pangano sogot bohado taringo tu si inumo na dongdo dalam kekhawatiran akan hidup yang belum tentu besok bisa tercukupi kebutuhan atau tidak. Dalam kondisi seperti itulah, jadi jangan kita kira amang inang bahwa bangsa Israel mendengarkan kata berkat ini mereka sedang berada dalam suatu gedung pertemuan, gedung ber-AC, bukan. Mereka dalam pergumulan iman, mereka dalam perjalanan yang amat panjang, mereka dalam situasi yang sulit. Jalatakas do di bereng debata nasida ubahen na ido pasahat mahata paso-pasuon nang pe di tonga-tonga niaka hamaulon situtu nasida tongon. Didok si Aron ma ala malim ibadah hati hai. Tangiho kamu ma ale Israel. Nuaing hata pasu-pasui sahat matuhita aka amang inang. Mungkin dengan berbagai situasi kehidupan yang beragam yang kita hadapi saat ini. Adong doon nuaing siap kita naro di bagasan kekhawatiran bohado ari marsugut. Adong doon naron waing di bagasan pergumulan marsahit nuaing keluargaku. Adong dohamun waing on naro tongon di bagasan sada pergumulan bagaimana anakku. Bisakah dia masuk perguruan tinggi dan lain sebagainya? Bisakah dia tamat? Bisakah dia menggapai cita-citanya? Adong doon naroon waing di bagasan pergumulan bohado taringo tu sirokap ni todiku mungkin deba. Adong doon naroon waing di bagasan sada kerinduan, manang sada pergumulan, ay sahalaku nama memimpin keluarga. Boy doon waing manangdang. Dalam semua situasi itu, amang inang Tuhan mau katakan melalui khotbah pada siang hari ini, tangihon ma hata ni Jahuba. Sudi do marningot hata pasu-pasuon amang inang, rak majo hita maddok. Di pasu-pasu, di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala, di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor hommadamena tu. Di tengah-tengah situasi sulit Tuhan berbicara
melalui Harun, katakanlah ucapan berkat sebagai penguat kepada bangsa itu. Nak kita pe amang inang sasitongna saling menguatkan itu perlu, seperti apa yang disebutkan dalam firman Tuhan. Di berbagai situasi sulit yang tengah dihadapi orang, harusnya kehadiran sesamanya menjadi pemberi kekuatan. Atong jalang maju dari labung ni amanginang dokoma saya di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama o jalang maju dari labung mi. Tabudo begion labbo do pakilalaan, selesai persoalan, bohai selesai persoalan. Persoalan itu tetap, tapi ada kekuatan yang bertambah. Amin. Songoni madija bu amanginang. Bapak-bapak terhadap istri, berikan kata-kata yang menguatkan. Amin. Unang be akahata akana sohata be pasata mu amang tua kainata sori padaon. Esen tu sanon ina siedi dunai ngon ro on inna muse. Hape ibana dunia na mangalapi na julo dangi nuai ngisukun siedi dunai haronon ina taon. Ibu-ibu juga senantiasa berikan kekuatan kepada bapak-bapak. Unang doti tanggal muda songonna baga senyum muinang tua matau nati tanggal gajian dung lam liling anggo parjolo naidah kopi pak ina capek kau kerja pak ina dung lam habis rupani stok persediaan on atar liling amat mulak dari mana aja kau ina. Bukan kata-kata berkat lagi yang hadir yang keluar. Sesama kita amang inang harusnya memberi motivasi, memberi kekuatan. Karena setiap orang punya pergumulannya masing-masing. Setiap orang punya kedukaannya masing-masing. Setiap hitau na kamang inang adong bedo si parukil honotta. Alani idang be akahata na koras na naing begeon. Akahata na so tama nama begeon. Apalagi di situasi sekarang ini. Yang saban hari banyak kita baca berita yang tidak benar. Banyak kita baca fitnah di berbagai sosial media, kan begitu ya. Atong di dia be tabegi hatan alabok amang inang. Di gereja mungkin sekali seminggu. Ipi ulu jamita kadang-kadang pir dengi. Ulu kan? Kalau bukan dari rumah kita mendengarkan kata-kata berkat, mendengarkan kata-kata dukungan dari sesama kita, dari keluarga orang-orang terdekat kita, atong sia dia be. Alani di situasi na macay maol, di situasi na macay mencekam rode batamar hite-hite na posona si Musa daw siaron pasahat mahata na labuki say di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamang margogo manasida madalani si 38 tahun nai masih 2 tahun amanginang 38 tahun lagi. Dan Musa mengajak bangsa Israel itu untuk melihat secara gamblang tohoro nai hata pasu-pasui masa di tonga-tonga ni hamion si tong donaing di pasahat na sidahon hata pasu-pasuon. Dan mari buktikan ketika Israel berjalan dalam malam hari di lehod de batado tiang api tu nasia patiur kodangi mardalan nasida di lasniari ditinggang matanyari di lehod de batado padongan yonna di nasida malay nasida malay hamim Musa jalo jo si pangano setu hatai rosi panganon ay holanon dangadong nasing ina dangadong panggang dangadong saksang ina dahulu na marungutungo dunian bangsa Israel na manginang marungutungo ipe di maklumi de batado ditongos mah burung puyuh tu nasida dangi ditongos do asa mangalang jagal nasida mauwas sa Musa ay dia doae saking bersungut-sungutnya mereka Musa sampai dengan kemarahan mengetuk batu pola doikon mardongan muruk si Musa amanginang parwarhon mual sien sada batu na niatukna
Dalam kehidupan keseharian setiap orang percaya amang inang adong bedo si hol sohonota. Alai ida ma aka amang inang jala jujur ma manakah yang paling banyak yang telah kita terima dari Tuhan? Manakah yang paling sering kita jumpa dalam kehidupan kita? Pergumulan, kesusahan atau berkat Tuhan? Jujur maju hita. Jala hutogihom maju hita aka manginang disada edde. Molo tongon tung marukil situ tung ulum edde hom maun. Berkat Tuhan mari hitunglah kau akan kagum oleh kasihnya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih. Iblis sering sekali membuat orang berpikir, angapa goda kuah kaparu kilonon, adang adong di pasu-pasu de batang oluku, adi tadi kodoau, adang di berduli honau. Iblis sering sekali mengajak orang berpikir buruk tentang Tuhan. Aida ulah-ulah di sibolis doa kamangin ang nama benjol masih marungutu, ulah-ulah di sibolis. Disusupi do nang bangso Israel bereng mani. Dia do tanong na pinarbaga-baga ni Tuhan munay. Suarong. Ay halongon na dunwaingon. Padang gurun. Sa ito di ka kamu madalani padang gurunon. Danganong maboto. Maka na marungutungot bangsoy. Diadopan ni si Musa nang diadopan ni Debata. Dan mari amang inang kita lebih dalam lagi melihat teks firman Tuhan ini. Suku-sukun na. Disarihod Debata dong ulu ni bangso Israel. Disarihod dong. Buha para biton na sida. Margati selama 40 tahun tidak margati ang manginang dang margati pahian ni halaki. Siya dia dengan orang ramayana hati hai disi. Siya dia na sida manuhor pahian. Tidak ada. Belum lagi soal bagaimana anak-anak yang lahir di tengah padang gurun itu. Bagaimana? Tapi Tuhan dengan cermat memikirkan dan melakukan yang terbaik bagi bangsa itu. Nang dihita ka manginang. Unang adong agisa de peset kita na meragukan. Padohan ni hata pasu-pasuon. Saya di pasu-pasu. Jala deramoti Tuhan de batamau. Di pasu-pasu doa manginang muay. Hanya saja orang tidak jujur dengan keadaan hidupnya di hadapan Tuhan. Molo hubereng nakaning mau lihat adong program ni huriata mabahid pembinaan. Jala pembicara naon utad dan unasida. Dani adakah yang sudah membaca buku narasumber ini amanginang? Adong dosa ada buku ni amata si perlindungan marpangon amanginang. Ada satu bukunya. Setengah gelas kosong dan setengah gelas berisi. Ada dua sudut pandang orang menilai kehidupannya amang inang. Adong namadok molo mamereng galas atau nga marisi satu nga do galasi. Adong dotong namadok ay buasa kosong satu nga galasi. Lapatan na songono namang inang, kita yang memilih mau menilai hidup kita ini bagaimana di hadapan Tuhan. Contoh, kunjungan mapunguan ina, mamereng dongan na baru malum siyan parsahito. Mau lihat tema di Tuhan ate ida, nga malubeho siyan parsahitommu. Adong dua alus na berbeda. Molo natutudo ibana, mamereng pasu-pasu ni dibata dohonon nama imadah mau lihat tema di Tuhan ngamalube ale adong do nama mereng kekosonganon ahama didok dung didok dongan nai songoni tole maeda baem mesi ainga habis efek pun marubaton nimna. Kan ada dua jenis respon amanginang kan. Ada yang mengatakan terima kasih saya sudah sembuh, tapi ada yang mengatakan udah habis uangku ngatusan lawa marubah ngatusan lawa marubah. Mau lihat ma ate eda ay nga tamma be para matay ate nga sarjana be ibana. Orang yang melihat berkat Tuhan akan katakan puji Tuhan. Tapi orang yang melihat kekosongan dalam hidupnya akan mengatakan apa? Ngalo jauh pasikola hono ni nga habis epekku. Buhiya do tamaton pitu semester alay kon paksa hono nyod do 10 pa semester ninna ma. Nakarejo bihala ito ate eda. Toy ma nga habis sepeku 4 tahun hulan na murung bijabu. Iboto munaon ninna. Tapi orang yang melihat berkat Tuhan akan katakan terima kasih. Maka hal pertama
yang perlu kita renungkan dalam firman Tuhan ini akamang inang di pasu-pasu jala diramoti Jehovah mahu nasa na mangauhon pasu-pasu ni Jehovah tun sohyai marungutungu di bagasan nguluna. Amin. Unang sangamian ungutungu di ngulung amang inang. Tidak akan ada jalan orang untuk berbahagia kalau hidupnya senantiasa diisi dengan parungutung-ngutung. Adong do ditadahoy nang amang nahola na siya marungutungut. Jol mana? Adong? Bereng jo. Nadihala na. Dak tuwa hau mamereng atong bereng madungamin na di. Tuwa do hau mamereng. Pesan saya amang inang jangan lama-lama duduk bersama dengan orang yang bersungut-sungut. Karena apa? Cepat menular. Beri mapenditay imedah inna. Yang tadinya berpikir positif karena sudah terlampau lama duduk bersama yang bersungut-sungut menular. Penyakit yang paling cepat menular bukan COVID amang inang. Parungutung-nguton. Uji hamu mahudul mahamu makatai mahamu rak dohok parungutung 5 menit pe. Ikut gabi parungutung tamu. Tetapi lihatlah seperti yang saya kata-kata di setengah gelas berisi. Meski banyak pergumulan yang kuhadapi 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya, tapi aku mau melihat berkat Tuhan saja yang mengalir dalam kehidupanku. Ai ido mabainau merpos ni roha. Ido mabainau dang mabiar madalani perdalanan ninguluku di hari marsugut. Saya di pasu-pasu jauh badua. Dan jujur amang inang banyak sekali tanpa sadar berkat Tuhan itu mengalir dalam kehidupan kita. Yakid doa untuk sodong siak kamu nakaning nadungo manugut martangi yang tutuhani majalo oksigen dangadok kamu. Alay dilehod do tu kita. Ho sahanguluan dilehod do oksigen tu kita. Maka banyak sekali berkat Tuhan yang kadang-kadang mungkin kita suka lupa karena kita hanya fokus kepada persoalan, kepada masalah, kepada apa yang belum ada dalam hidup kita. Lihat apa yang sudah ada. Lihat apa yang sudah Tuhan berikan. Lihat apa yang sudah kita terima dari Tuhan. Dan yang kedua, di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana, Tuhan menyinari. Wajah Tuhan menyinari lapatan na kamanginang ditorangi do hita asa taboto dalam dia do nanaing si danalota. Sebab ada banyak orang yang diberkati secara materi, secara jasmani dalam hidupnya, tapi tidak tahu mau kemana dibuat berkat-berkat ini. Maka kita juga perlu, selain daripada berkat jasmani, kita perlu berkat Tuhan ajari hau memakai nguluon. Ajari hau memakai hahipasonon. Ajari hau memakai arta na pinasahatmo tuau. Ajari yang mengelola keluarga naung pinasahatmu diau Tuhan. Selain berkat jasmani, kita juga butuh tuntunan Tuhan. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Jangan apa tuluho di dokma. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu. Artinya amang inang diparrohahot Tuhan itu hita. Tuhan memperhatikan setiap kita. Pergumulan kita. Kesusahan yang sedang kita hadapi. Kesulitan yang sedang kita hadapi. Setiap hal yang sedang kita gumuli amang inang Tuhan melihat. Takas doi di dopakod debatado buhina tu hita mamereng marnida neragam niaka perdalanan ninguluta dan memberi engkau damai sejahtera ninna. Damai sejahtera, damai nasian debata lapatan na amang inang nasa nabui patigorhon ngulu ni jolma. Segala sesuatu hal yang mendatangkan kebenaran dan kebaikan bagi orang, itulah damai sejahtera. Dan segala sesuatu yang mendatangkan kebaikan tidak
tidak melulu itu yang enak-enak amang inang. Obat mendatangkan kebaikan, tapi kita rasa obat itu pahit. Kan begitu ya. Segala yang mendatangkan kebaikan itu tidak melulu soal yang enak-enak kita rasa. Kadang-kadang dia bisa kepahitan. Ya aduna po sebulung mengalu-alu tuau, amang padita, saya enggak mau lagi ke gereja. Bahasa itu udah ngulub itu gereja ho, saya kecewa sama Tuhan. Bahasa hidup kosong ini, ketahuan amang pacarku selingkuh inna. Hubungannya kalau tidak mau gereja apa? Tuhan tidak memperhatikan aku inna. Justru Tuhan memperhatikanmu. Tuhan memberikan damai sejahtera untukmu yang mendatangkan kebaikan untukmu. Maksudnya bagaimana amang? Syukurlah kau tahu dia selingkuh. Daripada setelah kau menikah dengan dia baru dia ketahuan. Lima. Paek nuang pakai lalamu itu pidih amang hatiku pidih. Tapi kepedihan itulah yang mendatangkan kebaikan untukmu. Dan pilih tomu bei gabe dongammu saripe. Kau tidak pilih dia lagi karena dia ketahuan dia bukan orang yang baik. Sering sekali amang inang Tuhan memperbaiki kehidupan kita ini dengan cara-cara yang sangat pahit. Marhiti akahapaeton boido taruli jolma lamtu denganna nguluna. Alani borhat mahita. Laho mangulahon akaulota si ganup ari. Dalam sebuah keyakinan bahwa Tuhan memberkati kehidupanku. Maka aku harus terus bersyukur. Maka aku harus terus memuliakan Tuhan. Dengan banyak hal Tuhan memperbaiki kehidupanku. Maka aku mulai sekarang stop bersungut-sungut. Stop menilai buruk tentang Tuhan. Tapi percaya apa yang kukerjakan ini kudoakan dan kusampaikan kepada Tuhan. Pasti dengan berbagai cara Tuhan menyertai kehidupan kita. Amin amang inang. Ada orang so hututup jami tahun. Selamat menempuh pendidikan, melanjutkan studi amang Simanjuntak, Tuhan menyertai. Banyak mungkin lika-liku yang sudah dihadapi selama studi ini, tapi percayakan kepada Tuhan. Sidung dui ditikina teh, sidung dui ditikina. Lasmar roha mamang, adong kesempatanmu kuliah menguduti sarjana dangi. Tidak semua orang diberikan kesempatan seperti itu. Ada orang so tutup jami tahun akamang inang songon haroronami setonga-tonga ni Huria HKBPC Sibam mangido pangurupiok kami amang inang tong do parbu ini tangiang nami doon adong do disan Huria na burju ima Huria HKBP Raja Wali burju do hamu sudikan soalnya dua halak do mangalusi burju do hamu kan amang inang padita siagian sa tingkat tu doi. Sa tingkat seangkatan, sa tingkat dohami, alidang sa kelas. Ibu tu hamu do lapatan na. Imana kelas resort, au kelas pagaran kan yun wain. Ada sa tingkat dohami do pa ditata siagian. Say hatok mana sida malu mati hubegi baru sidung operasi. Lae patorong jutuau hera-hera buhado mululau kami tu gereja tak niku yakin mahole anggo huriata HKP Raja Wali dan burju-burjuan ahai di bawah kamu kopi di bawah kami sedia sabukus 100.000 yakin daule habis doyan non nina sironi padi tata jadi mulu dak habis amanginang tunggu ku doy di mana non jadi unang sanga hutunggu padi tamuna itu maksud tu kan unang sanga marutang padi tamuna tu au ale posro aku. Songono namang inang. Mau lihat mak dia ka perkembangan di gereja di Pekanbaru Dangi. Ya gereja tahun kurang lebih mungkin ada yang tahu ya. Baru hampir 6 tahun menjadi jemaat penuh. Gabi huria nagok. Artinya posohiyat dope. Boy dohonon termasuk huria sepuda dodi di Pekanbaru. Jadi amang inang buhamar roha tu sepuda no dangi. Ikodo ditogu-togu dangi pos roha. Mulu bereng tung macai uli bagak gereja tadi bagasan tikion mar kursi hau anggo dihami kursi plastik dope. Dang na dia manginang biar rohaku mulu hudula non pungan ina taon
matipul kursi berbahaya do dangi. Mudah-mudahan adong pigi-pigi hal naneng hurang pukok kami sa sitong na amanginang. Sian segi lokasi pe humurang do pe, sian segi fasilitas humurang do pe tong alani tung welek ko mahita te amanginang. Adong do hubuak kami oleh-oleh kopi 100.000 may perbungkus. Ninaroh aku dang gabi marpugus hitaw nalan 100.000 dangi. Marede manon pungan ina mulakan aso manuhor kopi, marede manon pungan ina dison basumbak kamu amanginang. Oti gudang say gudang ma pinasuna. Matutu. Hea doau calo padita, satu padita tahe LPP tolu sahatu nama jalo tohonan. Kurang lebih 3 tahun na bertugas di HKBP Jajimatogu Porsea. Adong par Jajimatogu ison. Jadi huparroha ma di sia manginang. Jadi martangga-tangga do yang go persabaan dangi. Ala dulu-dulu do kan. Adong nasabana di gijang sawah di atas, ada yang di bawah. Jadi amanginang dos do rohana sida di si. Molo na di gijangi dang boy dang bayanon na mata muel siya ni saluran air tu tutoro. Dang boy si kirohan yon tu persabana itoro daw. Ikon bukaon na do isawotik. Ale mulu marjogal do iba na ditutup imana saluran airi, anggo sawah nai moloro udan pulta mai. Sabur mai sude akan asinuan nai. Karena apa? Tidak dibuka saluran naneng dohono ku amanginang na di dompet munai pe baik kamu saluran nauti ate mabia rau molo saya ditutup kamu saluran nai pulta anon dompeti. Sabur sotar boto-boto hepengi sudi manang tu dia. Dan saya yakin kita diberkati juga untuk menjadi berkat. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan rohanami diho. Di bagasan tikyon. Taruli hami di hatam nabadia. Paposor rohanami. Jol manatar pasu-pasu dohami Tuhan. Ajari hami mamilangi ragamnya kapasu-pasumi di tonga-tonga ningulu nami. Asaunang gabe halak naso makamulate hondenggan di basap pami. Alai lampatau hami Tuhan. Madok mau liate di sude pasu-pasu naung pinasahatmu di hami. Pasu-pasu par dagingon tarlumubi pasu-pasu par todioni. Asi maroha maliamang nabasa di tonga-tonga ni parsoran nami o Tuhan. Puji hami hu pasangap hami ho alani ijakom ma jalo ma pamujion namion palasor roham Tuhan parguguy hami dia ka ulaon sigano pari tarlumu biya karuas ni huriamon dia ka ulaon na dia ka keseharian nang tarlumubi di tonga-tonga niya ka parukilon na dia ka pergumulan masing-masing tungasi maroha maliamang nabasa unang ruas mon tahutan unang lawas na sida madabu tu bagasan paddilian alania kadok-dok ni sitawononna alai margugu mana sida tutu pinarguguan ni toddim toddi porbadiai nungatung gudang tutu aka pasu-pasu di pasato tu hami Tuhan ajari hami mamaki laho pasangapon goarmu nabadiai ali Tuhan rodo hami setonga-tonga ni huriam manopot huriamon asi maroham pasu-pasu parsauran namion dinalaho pauliulihon bagas joromi hami Tuhan saya si maroham marpanupa emaho asa adong patupaon ni huriamo Tuhan laho pauliulihon bagas joromi ima secara khusus huriam HKBP sesibam pasu-pasu aka parhalado aka ruas ni huriam di tonga-tonga ni HKBP Raja Walion diaka ulaon pakobasion asalam marbungarat tutu baritami Tuhan sai patau ma akan naposomina makobasi songoni nang aka ruas ni huriam songoni nang aka yanakon ni huriam Tuhan na mek rodi na magudang pasu-pasu na sida kana mek be magudang kaparsikola marbisuk na sida akan na mangulaw-ulaw na margogo na marukil mga lulipar karejuan paimahon si rokap ni toddi posrohanami Tuhan tupado iditikina jumolo parbadiay roha pikirannya kaya nakon nami Tuhan asa dinasa na pinarsita ni rohana boy jupang di bagasan asi dohot holong ni roham
Songoni nang huriamot Tuhan di pardalanan ni program ni huriamon pasu-pasu ma. Diakan aposom pangunan agok tiki secara khusus pimpinan di tonga-tonga ni arasoton imama nami padita sinaga rapdo sudia ka pangunan agok tiki pasato nami itu gonggoman di tanganmu Tuhan ramoti nasida patau nasida samar hite-hite pelayanan nasida martaba-taba hapor siya ruas ni huriam mau lihat madihuali amang nabasa hutangnya ko kami dua karuas ni huriam natongod di bagasan Parsahiton na di bagasan Hagalion asi maroham nang luas na sida mandili alay marpakirimum matutu na sida margugo pinarguguan nito di Porbadia dia karuas ni huriam na makalason pertambahan usia baik kelahiran maupun pernikahan asi maroham di nasida alyamang nabasa tabahonom mu gajang ni umur tabahonom mu holong ni roha sa martaba-taba pamujion nasida di kuwarmo mau liate madihuali amang nabasa molo penondung sipul parminggun namion udutan nami akka aktivitas nami sa daryon pasat hami masaluhu nang ulo nami tugonggoman ni tangamu ramoti hami diari nagoklas ni roha di tikyon saha di homa daging nang tod di nami mangasahon Kristus Jesus Tuhan nami martangiak kami to depanmu asi maroham amen tapuji Tuhata jalata pasahat ma piliata. Kurang lima supasui
yang mahita pasahaton pilihan naung tapapungon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaomu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi ang mga kuwarmo, say Roma harajaw mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pare, si samadusa nami, songon panesa nami, didusa ni dongan namardusa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangako. Mulak mahamu di bagasat dame jalohamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin.